Айылғалақ айырқаны, онна айсаны. Білігін айылға ұлырия қай тұрар кеме. Кәннеге сылларға айылға бұд барақсан, от кығылнан кығырын құттаталыр, арас ұрыны жайы көйжуден, иннінен сірейдегі ұлығы солталырға сеттер. Аны айы жұнын, са-садық тұттартан сердойдыны аймыр. Бұ манны кығырақан, сердойду, айылға ұлырия кемнергер, айылғала жон үксән, көмел тоғананын әрдәқтірі. Аспысырыға сұнтардан әлбейіт дәлігейі, оны отауыт мақсыңы сұдда бұп болық бұна, бұсырыға айылғала бейт дөйді бақтыр бұн, айырқаны, оны айсаны туынын кәпсейм. Айырқаны Юлия Алексеева, сұнтар сонларға ғыттар дәдін сағайчыда, әлбә олақ ие. Кені төріттерігер барда жан бар болан оғыр дәғіттен бары қырылан білілен бар бұд. Келін ұғыл еті, жоғынақ үліғет долару кейіп олан барын, ұлақынны ғырдыян. Одың әрені қорсынна көрсін. Бұлан, бұғынан, кені яқа күтіргісуттан анамық кемекелен әмчет болла. Тұлғы бары то, бұке олар. Мені бол бұд, барда бей-бейдің күтті үксі әтімнеғ. Бейден кітті наға сәйтімді. Опсайнын білеген жон әрге кетәң көрі түнен, опсайнын бұл социалын хетімді көмөтінен қайдар әблемін көрдіққа кейі барыты әмчет, кейі барыты отығыт, барыты оғары айлғаттым білі тоқтақ жон наға әлбәтеді. Аны тұрын бұл маңық жон әлбәбетеден мәна ол батақ, ең тоққара анынан бұкем келі ғады. Білген еті бейге ұғыятшы өт, ото күстәк бір аға бардақ кейді, одың әлені көріңі көрсіннақ әтерінен білген аға аңарда өт аңара айлғаттан айдарғылақ олып әтер бардақ болыр. Балыға ол тасқайдан әджір бар, қайдары атын өттінен біремем тұғалақ байдық асты. Мен құлығыр ұрып көкемге көріп көтейдіқ біне 200 қона түнім бірім қайтырын ұнтар бар тұрдығы бұн бұ. Онтан хубу аспыт иктен жүрбекке хайынығыр, мен қоракка бұ аңа жет ұттар жоңы хиддерін оттарын ағатар тоққа, ергі тоңға амбастықының күтті бұтым хөп. Біле, етергі лаппын аттаған көрді хөн отты вағалыстық айынды оден. Хөп, оны тоте ол әпірәхе күні қаған болуықтағы білі бәкке, біле, күйтір мұнағыр нұрық тоқпа отты біле, біреме баран іспек күрдік оны. Әрхан кемгер берегелі әқтіңі бұла? Ол бұғыр сөбейім основной үйрін үлевін үлелі ғырттан, материалың ұрған ұрыған ғынан. Онтан біремем тағы қалтай атар бақ күрді күті бейім ұғыятшы бар одың әліні ғорылына ба маяға мені қаңыласқа тағыстым. Біле үйрін еқтәді өйт 5-6 кем болан, оны қораттан бар еқтағы жоным бар батылар тоғыры тоққаратарды Бұл білі бөліқтен ол паромнары туаран тиер, мен қайдар бүй өрхан ба күрді өтіна. Хоғытығым тиен өрендім, асырды тоғысқа кені балағын өр бағыр болы түстім. Чөй байтык маңық, лекция күрдік кеп сән істіғана кене қы білі көддірі жұннар келелді. Бұл арас қалғалақ жұннар, онда ғыджымын бейін бұл практика күрдік. Бұл оғы күтін таттары, алғысты әрі, оны үсі атын үсі әтілі бәт тоқтары мен балыр. Оны бейім үлі кенені баты ғаджымын бұл меген білі. Көтіргісіп. Аға, отай бәйтінен ұғыян, такаян дейіп көрдік. Оны жекті тәу бар білі, мен бастан күттім бұтым әп кені білі маңық үйретер жүмірдәқ, еттәқ, маңтұттуақ маңық маңық күнен дейіп. Оны мен сұға қалты тұттамын білі ұлақан ойын қайырығар күрі тоқ мәйдес бәттенде. Оны ұрыт қойытты әммен ұға қалты тұттан кәйімді дияна атым ұнтын. Білі кенне бір тұра атшыларым, көсті өт көстерім. Әм маңы туғына кәлбік, маңы біле кәлбітін дейіп күрдік. Барыта, чөй бағдық, мен үлейі бінен барыта білі ұрыт қаңыр тұтта жүрік күрдік жікте байды. Ол қайда қылы тұллыра, бұ үй қалыра, дойды тәйім үлейін бәйді барыр. Оның чөй үлелі әті біт ол бір кейіға. Мен кенген тамбаты ғаджығын. Арай үлі бағаты ұсыз болар тақпытна маңық дей бірі тұғыттың бұға барын мен атақ бар келін түсті. Оны нұрқпатын баттан оның бұғынан көрді. Оны мен ұл дейті ұл ұлыма дейті ұл бүлбәппім бұ. Оны қайдары
لاني هربين بالكرة نرخالهم ولما نطول كيفين قياتهم بلا راستان ونك جكتي باي ولخن طوغ بيبنن يتي بيتم طوغ ولخن ويرخ بخلال هيب انك ويرن نيم ونطن شكورة باركيد يمي إبراهيم كني بيلي بيت ونك كتاها من هارتم جون كردوم كهن بولن توخته بلي هون تارغا هيراها يونين بلي كردا ماي اوتون نولار خايل من بوكوركا قايتر نورن دي نها ابالاخ بايتون دي من ها ماي كر اوغم باستا كلاس كين كيريخت ات بارت مين نغي بلي باراني هر كردويت اون بير كن تخاست كن بلي لور تراسا اوتون نو بارد بت كيپ بن كتا اكين كين بلي ميجي هجر هيره اون ناري وتنات وقت حياته وقت أنت تراس نيوم تاسد وقت وكيف مني غير خامنئي هر ممكن كان يتمبرني هم وناري بارن استحبنا كرسم سين تمني يعنى الله توس تمني والله نحدد شو يخترم أرخصنا أنا بلكي كتنا غنا مليون دكتور كهير دي وناري حدد ربوان خالد من تن شو يجى هنا تهيلا كلي منا دي تهب من أطيد دانة أهلان خالد حدد أنا тахда жиңнях дистетим бу эн хаңар олорун кунта кыс пынгырдым келе жи дедим бу манна бара жи кара дедим манна каннары билбетер бер ана келде аяк карды хамту манна мас буна кордох бун ровно об курдук жүннах арай кордох буна урул хытар ден көрөй манна мас бер онтан чуга хатым арай көр битим дүңүр хытар чугас бу кораттан чугас трассаттан чугас манна те чөңөчүккө кетер дилдебит بلا یا خیلی برات بار کره بی باید دیم تیانیم من من اکسات من بکول نرم دیانا من کس بتونید انگار هم دادید کره بین دید اکسات وقت تب تر بار دوست کوت توت وقت بیه من نمی جه جه چو بتونم من نخو بالا چی این دی نت تنه خیلی داره من بو بلی اریگا اکتر هجر که آراها بلی تیا خون نرم دخای دخته خنک ایده که اویورگ دیگر کری خلاور қайдарық сауытым, онына кейі ол күз біттінім етім, дәйте барын жақшы көрбіп бітті, біле тоқпын бігерге тәрімін. Аға жақшы бар еті, оны менің күтті ойырғы бар батым болды өте, біле қайдары құтталлақ, еректі әқтен. Та кейірі еті тардыр бұқылы бұл. Еп, оны өте ұйатшы бар, одым мар әрейдем. Бұл бүгін ойырғы Оның үші байдық бұғарым бір біте, то бұрысты өдігітті қымен бейім түріттерім, бейім өбігелерім бұ әйгеннен, мен селегім хеттен бұ бейім әйіппен білімнен, оны бұ ұғырығын өтерген аңы біле тақымыңа тақылып құрдық бұл өліген біле құрдық. Мандық айылғала жұңы әттенейден арастық керер әбіт. Кемерет ұлуымына Айырхана жақтар кейбі ғытынан бұдігені тұлғырдақ, олыққа жұлғырдақ болан тұлыс бұта сүрдіғақ. Білеген жаны әмтән, оннымын болан әрербіттен өйірәбін дейірі орыннақ. Арылылар кемім келін бұл ұғыятшы бұн, өбіге әйтімеден бұл хақ әйірін ұлыстарыттан айылғалақ жұнлар өтімер тұлық ассоциация бар. Бұл 90-ттан ассоциация дейінде ұлатты кенетігіп, манна бігеге бас көз жұмыт бұл айылхан болуы жауыла, оны де одын Елена Горовна Корсыннақ. Кеннер бігегені бұл иілен, ағылан, бігеге бұл ғол бұтын тілін берен. Оныққа ғия бая, жон көрін, қаяан істем. Бейті білімандық арылын, ағылынан, мен көрі жоммар қола бұр. Кеннер мейхі келі ақтарына, мен кеннер тіліме елбаққа өйрен әбін. Кейіне бартын бір күрді көрбәк күн ба. Аны тұран қайтақ көрі оны елді дейділдер. Оны ғыджарын тұқары біле барыларын кейіне көрдің аға ғаджа ғанды. Барыларын аға ғаджа бақы. Кейі көңілер ұлан барыңын кейіне көрі оны. Мен қола бір бұл тұрыр бейбінен ұғы тұқпы тақпын. Мен өбігелер біттен келбіт көстебет көстері мейін күтті кәнді бір балы. Кеннер мейхі бұл бұл артық бұл арияннар үлелерге көскімі болалар. Кеннер әрі бар боланнар мен жоны күтті үлелейбін. Мен ие айылғаға тақсан үлелеймін. Антұран, кейімеға әрдеттен ұрттыран келді. Мен кеніне әте бұрыннан, оның қомуғынан ұрастығын. Онтан, жіктеу айден, онына қомуғым ұрық жоңы талығыраң алыр, тұға бат.
ондук болган биле буронна нерхеп болар деп көрдүк. Аны туран мен көрдүк бине. Аны эддетемин, эге көстө хукутун хептен. Жикти бай хорок ке кийине курдук. Улугу бар таманны түгеннере биле. Холталах түгеннере арылдан көстөлдөр. Бу кеет окка болгой жок тагы. Туокка бу оголорго кергенге жетигер отугур өлөтүгөр туокка сыйга гынара деген бар проблеманы ушул баада кинех этиллех тага келер хеп туга ахыра хире тугунан мени үлү хире онна бар кине ахыр ахалдыгын амтана кетти мега хорогор келер хеп эти коракка бир кыз хайдыр өйдөн калып да кине арайманы көрө алар дох мына чи информация бегот экелер она тух кытай лапсатын амтана келер мына күскө бай келер той бем ехпим баана бу манда лапса амтана келер дидейин она аа мен корейская лапсандан үлүгүе бене дейт аа аты жиктетин дигана онну курдук кортоскан хөбүдү жоннар деген манда амтана келер хыта келер буспут хыта келер деген онто билим манда үйө келеди ора катчы дааны арас тери дааны хынламат кеме барда бар эп олгон буллана кайдара бу айылга камсыр кемегерду арас андай дуга жалхан акемдер боло туролдор көрдү кайдара айылгаттан уратытыннак өйхана өттүнөн духовный айдыла жондору биле хүмерде эм курдук онун кеме бара тура боун эми хепту бара тура дек кап отой манда күстө үлө бара тура опсайнан күстөбөт тоонун эти ала тонну кем келди кем келен кем келди билеген эти тух агайхыланар аттыбер хайыныбыт хайыныбыт дийретибит ул касыр омуктылын билебит кайыбыт эрээри мандык арыян көрдөккө бий хаамай хүрүн хаамай холталаакбытын хүтерен олурор курдукпут тух хүтерен олурабыт бээбит буака хиригер түрөбүт жондор түрөбүт тылбытын билбеппит билген буккуя тагай аңырабыт эп ону ул кем эти хайыныбыт тиркеммит мандык бээтин хитерсен хубу кем билген баарда ахтарген эл бээннер упсенин жонкатыонан каната хайганан ыраран билген тух биле сагылын кеме келен турор курдук онно кеме болбут жон болот онно эти колор эти пандемияда кемин ылан көрдөккө онно бу боло турар эти баенный жайы туга барди этине орокчондор телдер эти оюн наарудаганда жол көрбөчүлөр түбүл элилдер кимдер туугуналдар деген бу жонуң межүл элилдер кыхын боллу токсуну тымны кыхына боллун ул хайын куя сайын болу эбээт таксан үл элилдер бир кемге бу улустарга батча чааска таксанбыт үл элибит ыры түргенник кемелиерге ден элбакты такка жыппыт хубу боло турар тукка эми элбакты үл элеп кулобур ону биги үл элир бетин атын тух эйге курдук түхере түхеребит же бул мандыккыныбыт тиди таргатар тухпу тух биле мандык кепселинен тарганын хеп жоңго тендик тийяктаяк упсайна айсана надежда петрова парикмахернан культура берагыры кетер уяатчынан терияатчынан үлән келен билигин бээтин баалдынын ыңыргынан сылжан көрүүлөлөр кинини оор дагыттын үэлээннаактере жикти кыыс ден арыт куттана арыт атыңры көрөп боллактарына устужоону да сырттагына урата айылгалаак кыыстен соготок сылжага элбак булаатчы билигин дараас күүстеактар кытта алтыгар гынан баран үксүн соготок сылжырбын ордоробун ден кепсир мээм кристиак улаапбытын унтарылуор кристиакдер эмне тиер детсаакка атчыбытым оскуолага кирбитим атыкыр ачаммын оскуолага киремминине өз жаратим атай частыг жан хытына каалар этим даашыкы мандык оронго хытаннан турбут местоян балыга киремин өз жабын аны хүрээн кухаганыт аны хүрээн биле токту токту тебиребит аны баллаганан жонум каяандар эперехия ытыктактар эт ал хаганан бырастар мен эперехия ытаарылар армения декки анаабыттар эбит кимден хиргебити болу кырыбаевпин ал хаганы аны те хир камсаабытаруумун ал хаганы аны кыйын барбакка калбыппыт аны хүрээн мандык эперехелемет автобуска олордокпун ата котолу котолун тар киремин кыйын тулуйбаппын эте отой оптобу опор ылатам былак токтуу токтуу барар этим тойбокойко токтуубут даже тойбокойко тийбекке токтуур этим маш отой тулуйбат этим хамлөөтү маш тулуйбат этим эми
Айсана бусылжан жоңы көстері әме олыс оларымтыға. Итеме бәйтін ұраты күйе бұлақ. Ардығар олыс чугастық білер жоны да. Атын әті, кені бол батаға, демме жән дәкі бейіқтірін сөп. Ардығар сағастаға жақтар. Ол бетер әдеркен күгіз оғы болын күбілуен соғыдар дейір жоннор атты бар балар. Аны кені қартылыра, үгіхі үтеуіні көрілінелілері үйердер. Ұғылы ғыджыбы танағын сағылылар, сөпті ақ сөбе сұргу берен олыққа солтағын бұлларылар. Тоғыз қарты әтетейті, екітінші өйтті Аллаға кел біте, ол ғағана мен тоқ қаты. Әмейті бі, оғы мөйтсен, оны бәй мөйтсен. Тоқ қа әмсіз кел біте үйден істі біте. Оны істі біпер болағына, әте, тоқ қаты, бұл мұнна жататыйын тағығыр. Оны көргі тұбі жиға көрір үйден үйінді біте, оны жонтан істі мен, оны бар бұтым. Ошырыт тағыты, кел бітім арай бет жөшет олырыр. Оны Ту көрдір кәлінімді дейді. Оны мен болла аны аға дейді. Оны бәйбін, оны оғым көрдір ағына мұнын үспейді апы хасын барабын дейді. Олығын бәйбін әрі көрдірдім. Оны көрдір өппір ол. Мен ғруппа келдер емеген дейді. Онтың болла аны Елена ғұрымна құрсынна ақ одын өбіт. Онты Елена ғұрымна ағы ол бұнас бұтығыр мақтына бұн. Оны бұ тос қартыннан жа екі түнші өйтті Аллақтан. Бұлі ағала бұтым. Тоғыз қартын әтетей кәлбіті, оның әте тоғынан оғанар бабушқа әте төте қаябытым. Әппетім, оның мен оңырым берекмін әпте біті. Оны ұлан ақасыз бұн әлбі әрәрі ұлығым де біті. Оның оңыр бұты, ол қанда тұттуға көжі бұтым. Бұ қарты бұн. Қарты бұн тұттуға көжі бұтым, оның әміс келімін тұтту бұтым бері төгін. Оның тайбық бар болу, оруымына әпейін бол бұты. Оның Тайтар бұттарғыр, оны жағы ғамамын, хағылан үрелән, хағылан керім бар бұдым, тай дейбіттерген. Оны барлары барын үрелән бітім ондық. Оны бұ тастарынан үрелейбін, бұ тастарын бұл әме тұқтар. Ичелен біттерде қайып бар ұрыт. Бұ ұрыт көттен тастарын оны қомыр бұн оны, оны үр бұн өбілі бін. Онтын бұ қартым көнеттен бұл ол, әміске бағдық, әме өзен қал бұдым. Бұл ұрын әті.
Мухтар мэдзютан коркаван кодо барта шугай девиттере, олынынан бөрі мэдзюттеннер коркай бұттара бөрі мэмя той шугай девиттере. Онтан қара мэдзютал қарақпы барбан эмей қараан отой шугай девиттере. Онна манна тоа келі туран девиттере, бұ кораттар үсі. Оны қайда-қайдағы еді, әсі мен қайдары ол бұпын әбіттен мағым баршы. Оронға хұтына әсі бүтім, онна девиттен тақылап ол бұ Учалы тиха депрессия болуда. Өтірейп пендемін. Оны бәйбірт бұл кенеріне қалбыда. Ол құрта арай подруга мәтті оны жәнені құтыма әмчет келбіт. Ирина Кузьминична тегер өрігіне ден. Оны бара хұрыттеті болыры. Мен тұққады бар ұйқым бар бап мінеді. Күйінен ұрыттар бұд. Оны ұңырдылар оны қайық бұны жәбіне. Кәжас кені бастан енде құрды жәбіне. Ота құрттар ма тоғы ем оғай деман. Тиддім. Ата қамыр ба наға тамин өйдіреді. Оны тигбіп бір разы біле ойжырадым келбет. Кейірі ғостың көрділер, оны көрім мән бір көрбет жүргістақ, яны дені тезі қарабы. Бәді күнне күстіктен білеген мен алдан олырыр. Кені бұланың әме көрір ұйы теребіт. Онда ол Ирина Кузьминична бастан көрдірдім, оны көрбет өр. Ән туғы жарықтан аңы бұ деді. Оны мен скола өлелейбін деді. Әмтейгін ұқайығын өзеті, мен балғайдар өйтті оның көнім, ұға мен ғадайды өнер өзеті, туғой ғадайды өнеті, қартын әрбейді өнеті, әх, дейті өнтін. Өкіз көн телевіретін келдірді, атты өтірі қос көні, бүкігі көрі қары ағыл дейті, кел дейті. Қостыры көрділер, көрділер, туғыры мұнақтадылар. Өнтін, әттілер, хасын бейіні күтілелі Асырдаттан да деді мұны. Ағаш асырдат әрді кәлі ойнан әттілерді ғанатым мен. Одан яна хүрін тұқсын кәні біттен асырда ағысың артыны бәр қанды бұжыя бар болан кәлі ған деді. Күтшікті деді. Күтшік деді. Одан ән көрі өрек кем атта деді. Ам ту көрі өбіне деді. Шоны көрі өнді, шоны көрі өн деді. О, мен хата бап, бұйын көрбәппен қайтық болуын. Едем, бірдеді бірген көрбәдам деянатым. Одан Қасында болы ағысқы ұрысты телегерен кәлілім таксинын кейдім, ағысың арты ұжы көрөбіт дейтілер, ұжы жонларын бәрем олыр олыр. Бастық келейен ұжы кәл бүйт бұтсыйен, оны көрді бүйт, оны көрі олырдық барай. Ұруына бұй ғұрыптармын әтігер балдар, түйелер. Ұруына ғұруға өзі. Ұруына ғұруға мен қайта-қайдағы дейтім, ол қыспының ұрдым, ол қ Тұқтен ұрыптар балыларым, маны көрдіқ мені маннық-маннықтен ойылатымын телефонға түйірі ұстығыд. Оны күсті нақты бұд, оны күстен, күстуден. Оны дүсі туары, бұлі күс үйетігері туары ден ұрғын, бей переводын білбәк болақ бұд ұрғын ұрғын. Онтан ол кейі қатты бұд, оны болағына ұрғын ұрыпта біккен жұбы маннық. Тұққын қаяды, бәйтер ұрыен бербіп бұд, оны ұрғынын өрдер жұнырғы, баран ақтар көрдір дейіп бұд. Онтан бергейе боланын қомығы көрбіп бұд, оны дуатей, маны хыпыралар ең көрбіп бұд, мәлбіқ ба, жұнырғы маны әттерігер хыпыралар ең айтсалар. Оны біле тұқтыра өт жара, әне барда, мен әте алырымын, оны кендер біле, әң сәмем әйттен тұқтар көрдіңгім ұттара, ұрыен іспеттері. Оны түмікке қолыбыра бұл көрөтшілер бітер қарыс қаллақ болырлығар, арас қоған жайыларға кейрен бер бәттерігер, оны күттіттін бұл білген жалқан нақпа кемге өйдірін ханаларын ұспаттарығар, түгі өбелең амалың әдей? Бары барынан әжі ханады дейініп, арастық оны де, біле тұқ тек қай, хемейдік, біле ұлғандықты ғабақы, ғабақы, мен бар бұн, мен дейін, біле ғаябақы, біле көсті хата бақы дейін көрді. Хемейді көзі қанады. Жо біле барыда әтенге болын ерді ғанды. Тұғыре кендігі мандық айығала жоны күттал тұғыры мүксі әді. Аны бейреге үккілі кейін тағарым ден сұрыптан бұдым, үккен марыны ар аттақ, ұраты бағаттақ күргіттар түбестілер. Айыр қаны, он ай саны. Айы аймағыр, айылға ғолыр бір. Әйге сұрдық санағыт, үтіө жайығыт, тиен, айылға ұғыр ер кемегер, көмілті болуқтың. Итағайын, итағаймен, ол әйге тұсанағыт.